Stop Dongkamukam along press meet kangni along media sar atum aphan apor pen nangpalin thek apot nelitum Chamber Commerce pen kurvangthu pilo, kardom pilo. Pini nelitum press meet kangni nangkok abang lalo, kedamtang pusitame, ma non malom pusitame, labangso alam abang kadokave chini tahai, theklong tahai, arjulong tahai, labangke jitu la Kheroni, non malom la sangti amohol ma sangti kejor kenam ke supply jo lahai alam pusi nelitum abangke pini press meet abangke kangni apot. Lasi athepi alam abang lalo nelitum abangke Chamber of Commerce pen West Karbi Anglong Chamber of Commerce abangke pudunji abangke lalo, kachiningri dunji pupu atum aphan tahai di. Je ahokpet alam, ahokpet pe alam pusitame rat atum penan chini damlo. Je approve ning pusitame approve tame paklanglo. Lapen jitu a voice record ning a voice record tame pilo. Di, lasi a voice record alongsi bisas silang pote jitu mane test detlo tangte, komat alam, komatsi kimi, ma la chini detpo. Lapen nelitum non Chamber of Commerce kepudun abang lalo. Sangti ke non ladak non hejong kailo. Kedamtang aningkan tame lason dak Kheroni arrange chop kailo. Ma nahok nahok arrange tame lason problem avoid titi theklong nelitum. Lasi nelitum Chamber of Commerce abangke kepulo, kepudam nangji, ma kachiningri dam nangji, ma kachiningri dun abang lalo. Forest Department atum jongsi keklem kedam, eson sonni akam along jongsi asapso strictly pen kam klem pulo tangte illegal ahormu nangtepji aphan abang chance komphekji. Ma chance avedetji pusi nelitum kamatha dam. Athe ladak jongsi pura strictly pen lapen pura check and balance abang kuri damlo tangte sangti punon harlong punon ma department la forest department under ahormu an ke kagos do ave ke forest atum di check po. Lapen ladak ke check along sari bang check dunlo mate la forest atum alongsi daito pilo tangte, ke-check ajakong abangke latum chedolo po, latum check pote chinipo. Lasi illegal ahormu abang klangkledetji apotlo he. Tame lasi forest atum aphan chiningrilo. Non ephrang abangke lain ahormu abangke, mate apor abangke nelitum Chamber of Commerce pen ning thelo, latum ta sai am wan abangke, kon angdeng keklem nian abangke klem ponpo, lapen mane legal si vanpo, pu alam nelitum ta matha dam si ning thedamlo. Lapen non mohol atum ta, ma sangti supply tame isi kechokche lason do. Jitu hala challan jitu dumper ponlo tangte, latum ko-ansi kepon nangji ma laso limit ponpedet titi. Overload kok titi. Lasi la overload amukha abangke langdun chokche laso abangke. Lapen challan ta alangtum thanvek ning pulo, thanveklo pulo tangte ilitum kepudunji badu same arai damlo. Lasi ilitum abangke non ephrang abangke vang itum an abangke la jitu sangti supplier atum aphan punoi, ma mohol atum aphan punoi, je aron ateng pen council pen koson ma aron kapathik aphan lapen Chief Executive Member Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan ilitum chiningri abang lalo. Non kevangji arni pen abangke penap penapdik pen abangke komatsi kechok ma, komatsi kechokche ma, labangso kangsai aphan abang prapjin pen ingsai ponpo pusi, mate ingsai nangpo pusi nelitum abangke chiningri dunlo. Lapen along abangke ili methang ekhai ma methang Karbi tame chetherak kami ason mandet titilo. Athema non ahokpet abangke non along ke border alamsi bisikoi abangke itum kamatha abangke kaparsik ning apotlo. Sitame halapu border abangke sulu sodak bomlang, nam ta jujelang. Sitame lapu sangti alam abang bisikoi abangke sangti alam abangsi non along setelem telom abangke ahor sudu asonlo. Lasi ilitum abang ta labangke matha ning apotlo, hapu border situation me-o-elang, samsilang, sitame pu abangke ingthang Karbi Anglong angbong abangke illegal pen si kam keklem pu abangke labangke itum ta chelang dakji. Ambola nelitum West Karbi Anglong Chamber of Commerce abangke non la jijat no dak Kheroni a-range along abangke ranger abang asapso kechok kechokche ingsai tong dekhe delo apot sitame nelitum abang jitu kachiningri abang lalo, mate kapachini abang lalo, Team Karbi Anglong atum sitame dak la ranger Kamsa Sangho aphan abangke non la suluk sudak abangke along aprek transfer dei aphan abangsi nelitum abangke ning hangpon lapen chiningri pon Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan lapen alangli labangso asai dengponpo prapjin pen pusi ning thelo nelitum. Lap Kheroni a-range chot kailo. Kaprek a-range along sitame ma kaprek kaprek amohol tame lason keklem do, aron ri pen keklem atum do. Forest atum alongsi ke-check ahut alongsi check dun apor alongsi cheton thit apor along te illegal ahormu lapen dun bori ahormu pu tame la chonghu chonghi alongsi kethekdun longlo pulote public atum check me laso ahormu abangke. Lasi non nelitum Chamber of Commerce pulo kaprek kaprek tame check me alongsi illegal dokok, illegal theklonglok, dun bori ahormu theklonglok pulote public check melo lapen kelonglo tangte kopi a-department ma, halaso department abang lang nangpo, halaso department abang ako ilitum abangke than chu nangpo mate samjai chu nangpo. Lasi non ilong longni do penang sangti mohol ason do. Ilitum aphan mate nelitum kethekdam along Forest Department ke arni kevang ahutsi kagos potro tame than unchotji, mate than longji. Lapen arni chilule aphrangsi kagos potro abangke TP Chalong tame than unchotji. Sita nelitum theklong along along ni Sangti Mohol along same hedi. Ajo 7 o'clock, 8 o'clock, 9 o'clock tame latum challan pidet titi. Sita nelitum along along theklonglo, kecheck ahut ta dolo. Sita me halaso kecheck ahut abangke alangtum hedi kagos paklang the. Ghonta hini kethom lason official atum challan paklang klang. Lason do do. Lapen nelitum laso kecheck along ke nelitum kedamtang ta pholo sita neli amen sungse. Sita me mo nelitum media angno nelitum vanji laso ahormu jongsi alangtum jongsi lason klembomlang pulotangte. Athe nelitum aphan kangtang kangsak pen ereng ahut nangkethengji. Ma lason amotion si vangvang.